Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ытлашши пурлӑха сутса ӗҫ йӗркине ҫирӗплетсе йывӑрлӑхран тухмалла. Чӑваш автотранс шӑпине халӑх фрончӗн хастарӗсем республика пуҫлӑхӗпе уҫӑмлатрӗҫ. Ачасен прависене хӳтӗлекен Патшалӑх Канашӗ ҫак должноҫра Елена Сапаркинӑна ҫирӗплетрӗ. Амӑшӗн тивлечӗпе Олимп чемпионӗ Валентина Егорова паян ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Паян Патшалӑх Канашӗн пиллӗкмӗш сессийӗ иртрӗ. Чи пӗлтерӗшлӗ ыйту кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджет планне ҫирӗплетесси. 2017 ҫулта Чӑваш Республикин бюджечӗ 6 миллиард тенке яхӑн ӳснӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш Ене федераци бюджетӗнчен пысӑк укҫа килнӗ. Республика хыснине 5 миллиард ытла хушӑнса 40 миллиард та 955 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Укҫана бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерме, вӗрентӳпе спорт, сывлӑх сыхлав тытӑмӗсене ӗҫлеттерме, ҫурт-йӗр ҫӗклеме, ҫулсене юсама тӑкаклӗҫ. Канаш монохула аталанӑвне тата Мускав кӗперне ҫӗклеме те пӑхса хунӑ. У нас есть э, социальные обязательства. Муниципалитетсенче шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗклӗпӗр. Ҫул-йӗре юсама 5 миллиард тенкӗ таран уйӑрнӑ. Ку пысӑк укҫа. Унсӑр пуҫне сывлӑх сыхлав енӗпе ҫӗнӗ объектсем ҫӗклесшӗн. Ҫав шутра тӗп хулара нумай енлӗ пулӑшу паракан поликлиника. Унсӑр пуҫне сессире трактор завочӗсем концерн ӗҫӗ-хӗлне сӳтсе яврӗҫ. Юлашки икӗ уйӑхра йывӑр лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатма предприятие 3 миллиард та 700 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. Укҫа-тенкӗпе шалу, налук тата энергоресурссен парӑмӗсене тӳлеме усӑ курнӑ. Официаллӑ хутсене тишкернӗ хыҫҫӑн сессире ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя ҫирӗплетрӗҫ. Унӑн тивӗҫӗсене Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ Елена Сапаркина пурнӑҫласа пырӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов, Андрей Шоклев. Хулана хӑтлӑх кӗртесси, ҫӳп-ҫап куписене пӗтересси тата ҫулсен пахалӑхне тӗрӗслесси. Халӑх фрончӗ паян ҫак ыйтусемпе ӗҫлет. Анчах халӑхӑн ытти нушине те сирмест вӑл. Пирӗн тӗллев халӑхпа влаҫ хушшинче тӳрремӗн ҫыхӑну йӗркелесси теҫҫӗ фронт хастарӗсем. Республикӑра пурӑнакансене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа сӳтсе яврӗҫ. Эпир пурте пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Пирӗн Владимир Путин хушӑвӗсене пурнӑҫламалла, халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатмалла, пуҫларӗ калаҫӑва Михаил Игнатьев. Халӑх фрончӗн хастарӗсем вара ҫӗршыв программисем мӗнле пурнӑҫланине вырӑнта сӑнаса тӑраҫҫӗ. Пирӗн тӗллев ҫитменлӗхсем пирки ҫӗршывӗпех янраттарасси мар, вӗсене вырӑнти влаҫ ертӳҫисемпе татса парасси, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Чӑн та, ҫӗршывӗпех хумхантаракан ыйтусем те сахал мар. Вӑл шутра авариллӗ ҫуртран куҫарасси тата ҫулсем япӑххи. Анчах ку е вӑл региона ҫеҫ пырса тивекеннисем те пур. Калӑпӑр, пирӗн патра физкультурӑпа спорт комплексӗсем ӗҫлесе ҫитерейменнине асӑрханӑ. Халӑх фрончӗ ялсенчи тренерсен пӗлӗвне ӳстермеллине палӑртать. Кунпа Михаил Игнатьев та килӗшрӗ. Хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫламаннисене вара ӗҫрен хӑтармалла тет вӑл. Вӗсен вырӑнне спорта чунтан юратакансем килӗҫ. Халӑх фронтне Чӑваш автотранс ӗҫченӗсем те хӑйсен нушипе тухнӑ. Аса илтеретпӗр, вӗсем тӑватӑ уйӑх ӗҫ укҫисӗр лараҫҫӗ. Республика правительстви шалу тӳлеме бюджетран кредит уйӑрма йышӑннӑ. Михаил Игнатьев ку предприятири лару-тӑрӑва улӑштармӗ, ҫынсене ҫеҫ кӑшт сывлӑш ҫавӑрса илме май парӗ тет. Предприяти ӗҫӗ-хӗлне вара тӗпрен улӑштармалла. Чи малтанах пушӑ пурлӑха сутӗҫ. Унсӑр пуҫне пассажирсен юхӑмне тӗрӗслӗҫ. Ҫӑмӑллӑхпа ҫӳрекенсене турттарнӑшӑн вара малтанхи пекех бюджетран укҫа-тенкӗ парӗҫ. Пӗлтӗр предприятие палӑртнинчен икӗ хут ытларах, 180 миллион тенкӗ укҫа панӑ. Анчах ку усӑ кӳмен. Ку коммерциллӗ предприяти, ҫавӑнпа та вӗсене халӑх укҫипе никам та тытса тӑмӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Халӗ тӗп тӗллев – транспорт компанине кӑткӑс лару-тӑруран туртса кӑларма пултаракан ертӳҫӗ тупасси. Михаил Игнатьев тӗл пулура хускатнӑ мӗнпур ыйтӑва шута илме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Кӑҫал Комсомольскисен ҫӗнӗ ҫурт-йӗр калӑпӑшне ӳстермелле пӗлтӗр ку кӑтарту муниципалитетра икӗ хут чакнӑ. Кун пирки иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Комсомольски район администраци пуҫлӑхӗ Алексей Самаркин ҫурт-йӗр ҫӗклесси юлса пынишӗн подрядчиксене айӑплать. Вӗсене пула нумай хваттерлӗ икӗ ҫурта вӑхӑтра хута кӗртеймен. Унсӑр пуҫне ҫынсем хӑйсем тунӑ ҫуртсене регистрацилеме васкамаҫҫӗ. 2016 ҫулта Каҫал тӑрӑхӗнче 11 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртсе 35 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал тепӗр 25 объект уҫма палӑртнӑ. Ҫав шутра 400 пуҫ тытмалӑх ӗне ферми пулӗ. Проектсем ял хуҫалӑхӗпе тата апат-ҫимӗҫ тирпейлессипе ҫыхӑннӑран районта. Районта усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем ҫук. Ҫӗрпе вӑхӑтра тата пӗлсе усӑ курнӑран ӗҫ укҫи юлашки икӗ ҫулта 34% ӳснӗ. Сиплев ҫурчӗсене 18 ҫамрӑк специалист ӗҫлеме килнӗ. Халӑха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме кӑҫал икӗ ФАП уҫма палӑртнӑ. Михаил Игнатьев культура аталантармалли ҫурт-йӗр хӑпартмалӑх укҫа уйӑрни пирки пӗлтерчӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче кӑҫал тӑватӑ ҫӗнӗ клуб уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Паян Чӑваш Республикинчи суту-илӳпе промышленноҫ палатипе Министрсен Кабинечӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ку тухӑҫлӑ йышӑнусем тума май парӗ, малашне республикӑна ҫӗнӗ инвестицисем явӑҫтарма пулӑшӗ. Иртнӗ ҫултанпа суту-илӳпе промышленноҫ палатинче тавар ӑҫта кӑларнине ҫирӗплетекен документсем пама тытӑннӑ. Вӗренӳ министерствипе те суту-илӳ палати професси пӗлӗвне илме пулӑшасси ҫинчен калакан килӗшӳ тунӑ. Кихон, Кумите, Ката, Александр Кочетов ячӗллӗ кадетсен шкулне ҫӳрекенсем ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшне ӑнлантарма та, хусканусене кӑтартса пама та пултараҫҫӗ халӗ. Каратэ маҫтӑрӗсем кадетсене юман пек ҫирӗп пулма тата ҫамрӑкранах чыса упрама вӗрентсе хӑварчӗҫ. Ҫак ҫынсем урапа тапса хӑма татӑкне ҫураҫҫӗ, алӑпа кирпӗч ҫӗмӗреҫҫӗ, ҫӗҫӗрен те хӑрамаҫҫӗ. Ҫак ӑсталӑха алла илме чылай вӑхӑт кирлӗ, анчах кирек мӗнле ӗҫӗн те пуҫламӑшӗ пур. Кадетсен шкулӗнче вӗренекенсемшӗн пӗрремӗш урок пулчӗ ку. Вӗсем тӗрӗс сывлама тата ансат хусканусем тума вӗренчӗҫ. Киокусинкой каратэ кӗрешӗвӗн пӗр юхӑмӗ, чи йывӑрри теҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпа та айккинче пӑхса тӑракансем куҫ илмесӗр маҫтӑр хусканӑвӗсене йӗрлеҫҫӗ. Занятия карате. Каратэ урокӗсем пире паттӑрлӑха тата харсӑрлӑха вӗрентеҫҫӗ. Пурнӑҫра та ку кирлӗ пулӗ. Мӗншӗн тесен мӗн пӗчӗкрен вӗренни кайран пурнӑҫра ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Ҫавӑн пекех кашнин спортпа та туслӑ пулмалла тесе шутлатӑп. Хура пиҫиххи ҫыхас тесен ҫак ҫамрӑксен тата нумай-нумай ҫул вӗренмелле. Ҫапах та пӗрремӗш утӑм тунӑ. Ҫак уроксенче кадетсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма, вӑйсӑррисене хӳтӗлеме хӑнӑхса ҫитӗҫ тесе шантараҫҫӗ каратэ маҫтӑрӗсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Родион Архипов, Игорь Зверев. Профессор, тӗпчевҫӗ, ӑста ҫыравҫӑ. Пурӑннӑ пулсан Георгий Федоров ҫак кунсенче 75 ҫул тултармаллаччӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем, тус-юлташӗсем тата вӑл вӗрентнӗ студентсем паллӑ тӗпчевҫе ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Патакасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер мӗн ачаранах сӑпайлӑ та вӑтанчӑкрах пулнӑ-мӗн. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне пӗтерсен вӗрентекен ҫулне суйласа илнӗ. Ырӑ чунлисем ҫеҫ ҫитӗнекен ӑрӑвӑн шухӑш-кӑмӑлне ӑнланаҫҫӗ, йывӑрлӑхра сӗнӳсемпе те, ӗҫпе те пулӑшаҫҫӗ. Савӑнӑҫне те хуйхине пӗрле пайлаҫҫӗ. Георгий Федоров шӑпах ҫакнашкал ҫын пулнӑ. Маншӑн яланах вӑл пулнӑ Жозеф. Студент пулнӑ, эп ӑна Жозеф тенӗ те, пире нимӗҫле акӑлчанла ҫав ята парса ҫав ята пӑрахман виличченех. Ольга ҫапла каланӑ та Георгий Федорович тесе нихҫан та чӗнмен. Пакӑлтатма, супӑльтетме юракан юратман пӗре те вӑрахӑн, шӑппӑн, ӑслӑ калаҫнӑ. Ну, нимӗҫле яланах чаплӑ пӗлнӗ, манса кайман. Профессор, kommen Sie herein, ich grüße Sie, es freut mich sehr та хӑш-пӗр калаҫу мӗнсем сӑмах пултарӑшӗсене, сӑмахсене пӗлнӗ те астуса юлнӑ, ҫавсене каланӑ яланах. Ҫак кӑвак хуплашкаллӑ кӗнекене кашни шкул ачи алла тытса курнӑ. Чӑваш литературин вӗрентӳ кӗнекине Георгий Федоров усӑллӑ та интереслӗ тума тӑрӑшнӑ. Чӑваш фразеологийӗн ӑнлантаруллӑ сӑмах кӗнекине хатӗрлесе кун ҫути кӑлараканни те вӑлах. Икҫӗр ытла тӗпчев ӗҫӗ ҫырса хатӗрленӗскер сӑвӑ, юрӑ та шӑрҫалама кӑмӑлланӑ. Поэзире те, литературӑра та ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӑл литература тӗпчевӗсенче те тӳрех ҫак курӑнать. Вӑл ҫыракансене, авторсене витӗр курнӑ пулас, чунне туйнӑ, ӑнланнӑ. Ҫавна май вӑл ҫырнисене вуласан ӗненетӗн, шанатӑн. Пыл хурчӗ евӗр ырми-канми ӗҫлесе хӑйӗн хыҫҫӑн пысӑк еткерлӗх хӑварма тӑрӑшнӑскер паян та кашнин асӗнче. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Шоклев. Паян паллӑ чӑваш спортсменӗ, ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче спорт мастерӗ Валентина Егорова хӑй ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Олимп чемпионне мӗнпур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе хавхалантарса пыраканӗ амӑшӗ Рената Васильева. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Валентина Егорован тӑван килне ҫитсе килчӗ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем чи ҫывӑх ҫынна юратса та хисеплесе анне вырӑнне апи тесе чӗнеҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Исетерккӑ ялӗнче пурӑнакан Ренат Васильева мӑшӑрӗпе тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Кашнинех кӑмӑл-сипетлӗ пулма, ҫынна хисеплеме, ӗҫе юратма хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Тӑватӑ хӗртен чи кӗҫӗнни – Олимп чемпионки Валентина Егорова. Ман ӗнтӗ ача чухнех вӑл ҫавнашкал чупма, мӗн тума йӗлтӗрпе те янӑччӗ. Шкултан шкула кайнӑ чух соревнованисене каясчӗ. Ун чух таҫта Шупашкарах кайман, Муркаша каясчӗ. Ҫитӗнӳ, паллах, пысӑк тӑрӑшулӑхсӑр килмест. Тӑхӑр класс хыҫҫӑн Валентина Егорова Шупашкара вӗренме килет. Ҫакӑнтан пысӑк спорта кӗрсе каять те. Ман алӑри сӑн ӳкерчӗкре пӗчӗк Валя 10 ҫулта, ун чухне вӑл шутлама та пултарайман тепӗр 18 ҫултан Барселонӑра иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнасса. 1992 ҫулти Барселонӑра иртнӗ 25-мӗш Олимп вӑййисенче пирӗн ҫӗршыв команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Пӗтӗмпе 43 ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Унта 28 ҫулхи чӑваш спортсменӗ Валентина Егорова тӳпи те пур. Олимпиадӑра хӑҫан чупассине пӗлетпӗр та-ха. Ӗҫ ҫемйипе лартӑмӑр телевизор патне пӑхма. Мӗн чупса тухичченех пӑхса лартӑмӑр. Пӗрремӗш тоххӑр тетӳрех веҫ пускилсем килчӗҫ. Пире мӗн савӑннипе ӗнтӗ вӗсем та. Валентина Егорова паян икӗ ачипе Америкӑн Пӗрлештернӗ Штатӗнче пурӑнать. Тӑван тӑрӑха килсе ҫӳрет, час-часах телефонпа шӑнкӑравласа тӑрать. Эп ҫавӑн пек сӑваплӑ спортсмен пулни мана пиран килнӗ вӑл, мана ҫавӑн пек ҫуратнӑ вӑл, мана ҫавӑн пек сывлӑх панӑ, ҫавӑн пек ӗҫе юратма хӑнӑхтарнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна ман питӗ пысӑк салам калас килет, питӗ пысӑк тав калас килет. Паянхи ҫак ҫуралнӑ куна мӗнле паллӑ тума хатӗрленетӗр? Ман ҫавӑн пек пысӑк уяв мар, ҫавӑнпа та хамӑн ачасемпе, хамӑн ҫывӑх юлташсемпе пӗрле ирттеретпӗр. Ренат Васильева хӑй те темиҫе ҫул каялла хӗрӗ патне кайса килесшӗн пулнӑ, анчах та виза паманнипе унта ҫитсе килме тӳр килмен. Сакӑр теҫеткерен иртнӗ пулин те сумлӑ ватӑн ҫирӗплӗхӗнчен тӗлӗнсе каймалла. Алӑ усса ларма хӑнӑхманскер паян та кил-ҫуртри ӗҫсене пурнӑҫлать, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсене пӑхма пулӑшать. Сӑмах май, Рената Васильеван 15 мӑнук, 10 кӗҫӗн мӑнук. Ҫывӑх ҫыннисем вара амӑшӗн, кукамӑшӗн, асламӑшӗн, хунямӑшӗн ватлӑхӗ канлӗ, ӗмӗрӗ вӑрӑм пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.